Sa uma. Manglimpyo ta diri sa uma. Manglimpyo ta sa uma. Manglimpyo ta sa uma. Manglimpyo sa uma. Ako dito sa balay. Ay na po ito. Limpyo sa uma. Limpyo sa uma. Ang bayan mo ay lakong luyo. Diri sugod ako og bas-bas habas. Kani mga lukay ako na itakob sa sagbot. Para ang sagbot mamatay kay karon init mong gigayo kani lang akong itakob. Takob ko ni sa mga sagbot nga sa pangalan na kugon. Kay mamatay magi siya takba ni siya og lukay. Lukay ra gyud ang iyahang itakob. Mo na nga akong trabaho dinhi sa Sabado ug sa Domingo walay klase. Ari jud ko sa uma. Kay dako-dako bini akong limpyohanan. Ako ra ginaglimpyo ni gyud. Ako ra nagbagtas anam-anam. Mana lang ni wakoy suhulan nya gawa sa pud include pud ang exercise ani kada adlaw. Sa matag adlaw exercise jud ko dinhi dapita ari gi ko dis uma nako di tarawa dilimpyo na kayo. So basta na lang koy time ay di ko mag-urong sa mong balay di ko mag-urong maghapon ko magtrabaho. Hapon trabaho ang lingaw maghapon ko kay ano singot sad kayo kada adlaw. Nindot kay makasingot sa matag adlaw atong lawas oy kay nindot kayo. Stay long life gyud nawa. Yan man akong kaon nitong pan sa balay, diri na po ko diri magwad-wad ko diri og limpyo kay ang akong anak wala man koy problema karong Sabado basta way klase Sabado or Domingo or karon kay hapit naman gyud ang closing. Ako maka trabaho lagi ko sa uma. Limpyo kada adlaw. So kani din limpyo na kini malimpyo na ni siya pag-ayo. Lubi na ko daghan na kay bunga. Yehey! Daghan na ang bunga akong lubi. Bunga na gid taon siya in taon. Maka-harvest na ko gamay. Kapunuan baka ini na ko og sabi nita, ini kayo. Kalubian. Wah. Lah. Mo na balay dito sa bukid nga ako ang limpihan. Nalang ko adlaw nga time. Karon kay nakamig adlaw nga time gyud adlaw nga taas. Ay ko diri sa uma limpyo, magbas-bas para lang malimpyo ni dapita. Way oras na usik ako Way usik na oras para nako. Dili kinahanglan mag-usik sa oras kung naalang gyud makaya lang gyud sa lawas. Trabaho ko trabaho limpyo. Adyo ko'y pili. Mo nang ako, dili jud ko magtanga sa balay. Swerte kay akong bana kay. Swerte kay kong bana ang hapon. Tanawa nakasawag gig Pinay nga. Wow. Kugihan. Walay pili sa trabaho basta trabaho lang. Everyone. It's all for today. Everyone. Nada ko gig limpyohanan dinhi ay. Grabe ng limpyohanan ako di matabang. Basta takban ng sagbot okay na. Patay na lang sagbot. Itakob ang lukay sa sagbot. Namatay ra na. So karon pauli na ko naluya ko ginina. Naluya ko hinabas. Takban na siya ang sagbot wa na. Lukay akong gitakob. Pauli na ko sa balay. Taas pagid akong limpihon na ito papadung sa ubos. Di na ko matabang og limpyo. Anam-anam lang. Sabado man ron, anam-anam og limpyo. Balik na ko sa amua. Balik na ko sa balay. Thank you for watching.